Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Merkredi le 17 Me. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sa zonm 25 an sorti La Gogue, sispe dan lanmor en pti fi 3 an yer, pe rimann ziska le 31 Me kan i pou pas devan Lakour Siprenm. Departman Lagrikiltir i dir ki pe tir sibvansyon ki annan lo manze zannimo akoz i pa soutenab, me ki pou plito enport sa bann manze ansanm avek STC e vann a en pri pli ba. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, i dir i satisfe avek kalite travay lo bann blok flat ki pe ganny konstri e osi lefe ki laplipar pou fini dan dele letan ki ti'n agree. Lenstiti Guy Morel i selebre 5 an legzistans e Prezidan Ramkalawan i vizit sa lenstiti a sa lokazyon. Dan kad selebrasyon Lazournen Enternasyonal Ners, Minister Lasante i rekonpans trwa madanm pour zot long letan servis e in osi annan en deba lo lavenir profesyon ners e fanmsaz. E aletranze, syantis in predir ki lemonn pou vin 1.5 degre pli so dan ankor detrwa lannen, ki a fer ki pour premye fwa i pou desot sa limit ki'n ganny etabli. Nou pas lo bann detay. Mazistra in rimann sa zonm 25 an sorti La Gogue, sispe dan lanmor sa pti fi 3 an yer, pour 14 zour ziska le 31 sa mwan, letan i pou pas devan Lakour Siprenm. E devan Lakour Mazistra apremidi, prosekisyon in donn bann rezon akoz sa sispe pa devret ganny large lo kosyon, tel ki bann mark lo sa pti fi e kondisyon ki i ti ladan letan i ti ariv lopital. Prosekisyon in osi dir ki si i ganny trouve koupab, i kapab kondann lavi prizon e ki si i ganny large, i annan manm fanmir e menm manm piblik an koler ki kapab fer sa sispe dimal. Lakour ti osi aprann ki manman sa pti fi ek son pti frer ki ti kit zot ek zot granmer letan li ti'n al travay bomaten e i ti bat avek sa sispe, son partner anvil, ki ti dir li ki i ti pe monte pour al vey manrmay. Dan sa ka kot lapolis pe detenir propriyete sa koup Valabhji Mont Blanc, zot in fer en laplikasyon pour demann Lakour pour donn lord lapolis pour sorti dan sa landrwa kot sekirite i ete obor baro sa propriyete. Bomaten ankour in osi annan en demann pour fer rapel kont lefe ki lapolis pe detenir sa propriyete. Dan zot laplikasyon, sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura, i dir ki lapolis pe okip sa landrwa ilegalman akoz zot devret pe sirvey zis lakaz prensipal B39, kot dapre lapolis zarm in ganny dekouver laba. Biro Attorney Zeneral ki pe reprezant lapolis in fini file zot prop lobzeksyon e eksplike akoz zot devret pe detenir propriyete antye. Bomaten, Ziz Boran in donn sa koup ziska le 7 mwan prosen pour file zot repons. Touzour bomaten, i osi annan en demann pour Lakour donn zot permisyon pour fer apel kont sa lord pour lapolis kontinyen detenir sa propriyete. Biro Attorney Zeneral in demann en mwan pour donn zot larepons kont sa demann. Lapolis pe nepli demann Lakour pour prolonz sa detansyon pour ankor 60 zour, vi ki aprezan sa zafer in al devan Sef Ziz, akoz sa propriyete pou aprezan ganny prezante konman levidans dan sa ka prensipal, sa i ka zarm ek prevansyon terorizm. Departman Lagrikiltir in dir ki i pe tir sa sibvansyon ki annan lo manze zannimo akoz i pa soutenab. Sekreter prensipal sa departman, Kevin Nancy, i dir ki depi Zanvye sa lannen, lanmwatye dan sa 30 milyon roupi ki ti'n bidzete pour sa sibvansyon pour lannen antye in fini ganny servi. I dir ki si gouvernman i kontinyen donn sa sibvansyon, zot in prevwar ki i pou kout 96 milyon roupi ziska lafen lannen, e sa in osi leka pour sa trwa dernyen lannen kot bokou plis larzan in ganny servi ki sa ki ti'n prevwar. E Msye Nancy i dir ki zot ti pe tir sa bann larzan ki zot ti pe servi an plis dan bidze lezot proze lagrikiltir ki fer ki zot ti pe ganny neglize. Gouvernman pe donn sa sibvansyon lo manze zannimo depi 2020 e toulezan plis larzan i ganny servi pour sa ki sonm ki'n bidzete. Sa ki gouvernman i vwar nepli soutenab e bezwen arete. Sa in prevwar pour lafen Zen sa lannen e ansanm avek STC, zot pou enport manze zannimo pli meyer marse. Nou'n vwar ki sa subsidy in kontinyen monte. Setadir depi 2020, 2021, 22, zis pour donn en figir, nou'n sorti 30 milyon roupi ki nou ti abitye gannyen, in vin 85 milyon, apre lannen pase, 86.5 milyon. E si okenn azisteman pa ganny fer la, i kapab mont 96 milyon. E nou, nou bidze i en bidze 30 milyon. E lannen pase, pour nou kapab soutenir sa subsidy 86 milyon, nou'n bezwen tir larzan dan tou bann proze agrikiltir. Setadir nou capital projects pa'n mars preski ditou, akoz ou pa pou ganny larzan plis, ou bezwen tir larzan dan bann commitment ki ou annan, setadir proze. E sa lannen, nou annan bann diferan proze ki pe kontinyen. E nou pe vwar ki i pa en subsidy ki soutenab. I pa soutenab. E alor, ou pou bezwen, at least sa bout ki pou fer avek animal feed, ou pou bezwen tir li. Kestyon ki pe ganny demande, se ki apre COVID, ou annan bann amelyorasyon dan to desanz, ou annan bann amelyorasyon lo kote ekonomik, me selman still ou vwar ki ou pri manze zannimo i reste o. Apre sa, kestyon i ganny demande akoz i reste o, ler ou annan tou sa bann amelyorasyon. E an tiran sa, nou pe fer sir ki nou travay avek STC pour nou kapab enport manze zannimo a en pli meyer marse. Pri provizwar sa bann diferan kalite manze i pou en pti pe plis ki 9 roupi par kilo, ki Sekreter Prensipal Departman Lagrikiltir, Kevin Nancy, i dir i ava en rediksyon 2 a 3 roupi par kilo konpare avek pri bann prodikter e fourniser prive. Tou dimoun pou kapab aste sa bann manze zannimo a sa pri ki STC pou vann, me pa zis bann fermye anrezistre ki pe fer prodiksyon lo en baz komersyal parey i le ka la. Pri lo Praslin ek La Digue pou parey lo Mahé. Msye Nancy in donn lasirans ki menm si pri sa ki STC pou enporte pou en pe pli ba, kalite sa bann manze pa pou ganny konpromi. Dapre Msye Nancy, zot pou ganny enporte avek en lakonpannyen repite Sidafrik. Kalite manze zannimo i toultan en konsern pour nou. E akoz ou prodiksyon i depan a 100% lo kalite. E nou, nou pe fer sir ki sa pri pli meyer marse, ou quality pa pe ganny compromise. Nou annan diskisyon initial avek suppliers, e nou pou menm fer serten vizit pour lo kote kalite. Ki kantite zot pe mazin enporte par bann diferan consignment, petet pour asire ki toultan annan lo marse? Nou kot Departman Lagrikiltir, nou annan nou forecast manze zannimo, depandan lo kantite livestock ki ou annan. E nou'n dir ki nou pou fer antre 15 container par mwan, bann diferan feed. Savedir sa 15 container total, i pou 302 tonn. Apre, depan lo lademann, nou ava rektifye pour si ou fer vini an plis. Aktyelman, i annan trwa lakonpannyen prive ki prodwi e enport manze zannimo dan pei, sa i Ferox, Livestock Feed Limited e Meadows. Toultan nou'n dir fodre annan plis player, plis konpetiter, pour ki manze zannimo i kapab ariv en nivo ki pli affordable pour nou bann fermye. E sa i a vin en player an plis ki ava vin pli konpetitiv. E ler ou annan plis konpetisyon, ou ava ganny fermye ki benefisye. E ankor enn fwa, nou Departman Lagrikiltir, nou pe ankouraz lezot supplier ki anvi antre dan enportasyon manze zannimo, zot welcome pour fer antre manze zannimo. Eski sa pa vedir ki gouvernman pe antre an konpetisyon avek lezot biznes prive? Gouvernman pe antre ladan konman en standard setter, ou kapab dir. I pe antre ladan pour ki manze zannimo i kapab desann. E byensir, pou annan serten eleman konpetisyon, e konpetisyon i healthy. Msye Nancy i dir ki lentansyon gouvernman pour tir sa sibvansyon in deza ganny diskite avek bann prodikter e fourniser ki deza dan sa biznes. Sa koup subsidy lo kote manze zannimo avek DOC ansanm avek transportasyon, i en keksoz ki nou'n koz longman lo la. I annan plizyer attempt depi lafen 2020, 21, menm bann diferan kominike e notifikasyon ki ti ganny ekri, ki sibsidi pou ganny redwir oubyen retire an serten enstans. Me par kont, apre, ler ti pou tire, ou'n ganny Ukraine, Russia, ki in fer manze zannimo mont en pe, ki nou'n kite. E la, nou'n vwar ki la, i a sa moman ki ou pou bezwen travay lo sibsidi. Setadir, i en konversasyon ki'n ariv a plizyer repriz. Msye Nancy i dir ki sa bann manze zannimo ki STC pou enporte pou ganny stoke dan en langar Providence ki Departman Lagrikiltir pou lwe avek SFA e lavant pou fer laba menm. Meeting piblik ki Prezidan Ramkalawan pe fer, i kontinyen ozordi, in fer ozordi Mont Buxton, kot bann zabitan in eksprim konsern lo plizyer size, osi fer serten propozisyon. Parmi serten propozisyon ki'n fer, i konsern logmantasyon pour travayer lasante, leta klinik Rivière Anglaise e reanmenn progranm artizanal dan lekol, parmi lezot. Sante, i en keksoz ki nou tou nou bezwen. Si ti napa sa bann travayer lasante dan sa letan COVID, petet nou tou ki la nou ti'n ale. Sa bann dimoun i debout devan tre for, tre dir, tre solid. Me ozordi, zot pe sipliy ou pour donn zot en pti gram, parey ou tann sa madanm yer. Seselwa ti met en fon 78 milyon roupi, ou menm ki ti dir pour COVID, deblok sa fon, donn travayer lasante en pti larzan. Nou swe se ki nou lekonomi i ava refer, nou lekonomi i ava kontinyen grandi, e nou ava kapab donn bann travayer lasante, me osi bann teachers ki ozordi pe fer fas avek bokou difikilte dan lekol. Nou ava kapab donn nou bann teachers, nou bann lapolis, tou nou bann travayer en logmantasyon. Me zis pour mon dir avek ou ki sa fon 78 milyon ki mon ti etabli ziska mon ti vin dan ladministrasyon e ki dimoun ti donnen volonterman, e la ou donn mwan sa posibilite ankor enn fwa pour mon dir tou bann dimoun ki'n kontribye en gro mersi. Me sa fon in ganny servi li pandan COVID. Se dan sa fon ki nou'n aste serten latizann, nou'n aste serten masin, se dan sa fon ki nou'n pey serten bann zofisye lasante ki'n travay pour fer contact tracing, ensidswit. Me mon mazinen ki pou dir sa ki ou a pe dir, se regarde ki mannyer lepep Seselwa i ava kapab fer nouvo kontribisyon pour nou kapab al direkteman pour nou bann travayer lasante. Sa i en propozisyon ki bon, e mon espere ki tou nou bann dimoun pe ekoute, e si nou kapab fer tou sa ki nou kapab pour nou montre nou lapresyasyon, annou fer li, e tou dimoun i ava happy. Father, distrik La Rivière Anglaise in overcrowded. Ki zot pe mazinen fer pour sa distrik La Rivière Anglaise, ki la i deza annan en lot distrik ki'n tonm lo son ledo, mon kapab dir. Deor i sal. Menm lera mon'n war obor klinik La Rivière Anglaise, Father. Alor, fodre nou fer keksoz, Father. Dezyenm keksoz, Father, mon ti al war Minis Ledikasyon lannen pase. I ti pran mwan 6 mwan pour mon war li. Mon ti al war li pour mon dir li si pa posib pour refer tournen dan lekol bann progranm craft, sewing, gardening, art, carpentry, parey dan mon letan. Akoz nou demande sa konmela. Akoz pa tou dimoun ki pou travay lo computer. Premyerman, lo kote klinik La Rivière Anglaise, wi, nou konnen ki pou dir klinik La Rivière Anglaise in vin tro tipti pour sa catchment ki annan. Mont Buxton, Saint Louis, La Rivière Anglaise li menm, e la Perseverance. I enn bann size ki konsern nou en kantite. Me selman an menm tan osi, mon anvi dir ki i annan serten aspe ki ou'n mansyonnen ki pa akseptab. Par egzanp, letan ou pe dir deor, zerb i gran, ensidswit. Me i annan dimoun ki sipoze fer maintenance. E alors, parfwa letan ou ekspekte en keksoz i ganny fer, i pa neseserman ganny fer. Me selman mon kapab dir avek ou ki anba bann nouvo dimoun ki pe travay dan klinik, Nou pe sey fer en fason pour nou bann menm servis ki nou annan vin pli efikas, donn en pli bon servis. Pour klinik La Rivière Anglaise ki, byensir, i kouver sa distrik, kouver Mont Buxton, mon kapab dir avek ou, nurse manager pe travay ansanm avek tou bann lezot lotorite pour nou regarde ki mannyer nou kapab amelyor sitiasyon. Ledikasyon, semenn prosenn, Cabinet pou resevwar papye ki Minis Ledikasyon pou prezante, e parey zot in petet kapab konmans tande, ki nou anvi transform lekol segonder Perseverance konman nou lekol vokasyonnel, konman en sant vokasyonnel. E semenn prosenn, sa pou ganny prezante dan Cabinet, e sa bann pwen ki ou'n mete pour nou aprann nou bann zanfan, anmezir ki nou donn zot en pe lo sa kote akademik, zot ava kapab fer bann lezot metye pour ki bann zanfan ki doue vokasyonnelman, zot ava kapab fer zot letid, e letan zot ava sorti, zot ava sorti avek en metye, e sa i ava ede pour ranforsi nou pei, ranforsi nou lekonomi, e dimoun pou ganny en pe plis keksoz dan zot lanmen. E demen, meeting pou fer Roche Caiman dan sant kominoter apartir 5 er apremidi. Bann travayer Lotorite Por e lezot dimoun ki travay lo por ti bezwen ganny evakye bomaten, sa apre rapor ki ti annan posibilite ki gaz amonya ti'n esape lo en bato ki ti dan por. Lotorite Por i dir ki sa evakyasyon i form parti prosedir sekirite e ki ti napa dimoun ki'n bezwen resevwar tretman medikal. Dapre sa lotorite, sa bato ki ti'n koste avek por in ganny anmennen an deor por. E se apre en trantenn minit ki bann travayer ti ganny permisyon pour reantre pour kontinyen travay, me non pa bann doker. Lotorite Por i dir ki lanket i ankor pe fer pour etabli si vre gaz amonya ti'n sape dan sa bato. Minis Billy Rangasamy ki responsab pour lakaz i dir ki i satisfe avek progre dan konstriksyon plizyer blok flat otour Mahé. In al vizit sa bann landrwa ansanm avek bann zofisye son minister pour vwar zistans ki travay in arive. Premye landrwa ki Minis Billy Rangasamy e lezot manm son delegasyon ti vizite, ti le Domain Housing Estate Au Cap, kot gouvernman pe travay avek lakonpannyen konstriksyon GICC ki tonm anba IDC. Sa blok flat wit unit trwa lasanm i en proze pilot pour gouvernman. Nou pe fer li konman en open book project avek zot, kot nou pe konpran egzakteman kote zot depans i ete, dan ki fason depans i ogmante lo en proze. Zis pour nou menm nou kapab byen etabli sa vre kou konstriksyon Sesel, espesyalman lo bann housing projects, ki pour plizyer lannen nou'n fer tender, selman nou pa tro konnen kote bann profi pe ale, bann keksoz koumsa. Konbyen larzan i al dan materyo, dan labour, tousala. So sa i donn nou en loportinite pour nou byen etabli bann keksoz. Ler nou pe koz quality, nou pe koz quality of finishing, sa krepi ki nou fer, sa kalite penn ki nou pe penn, bann keksoz koumsa pa devret ganny afekte par pri. Sa ki nou apel workmanship, nou ekspekte i pou still lo en standar minimum ki souvandfwa nou pa war lo bann lezot proze, e sa i ed nou set en pti pe benchmark pour dir, la, sa kalite ki nou pe ekspekte avek tou kontrakter ki pe fer bann proze pour nou, lo time as well. Nou war pour dir sa proze in mont vreman vit. Son striktir li menm in pran mwens ki 5 mwan pour li mont antye son striktir. Aprezan nou pe travay lo finishing. Finishing, obviously, i pran en pti pe plis letan. Answit, lekip ti vizit Eden Village Roche Caiman, kot en lot blok wit unit trwa lasanm in preski fini. Proze redevlopman Corgat Estate i kontinyen, avek de blok flat sakenn wit unit, enn trwa lasanm, lot de lasanm. Zone 3, Zone 4. Bel Air osi, Sans Souci, dan rezyon ex-Fiba, en nouvo blok flat sis unit de lasanm in dan son dernyen letap. Apre sa, zot ti al Bel Ombre, dan rezyon vizavi ansyen restoran Le Corsaire, kot i annan en blok flat sis unit de lasanm. Li sa sit i enn ki'n ganny en pe retar akoz en pe difikilte ki'n annan avek teren. Swivan sa, Minis Rangasamy ek son lekip ti al St Louis vizavi lekol Belonie ek lakres La Rosière, lo lari Frères Maristes, kot en nouvo blok flat sis unit de lasanm in preski fini. An sortan laba, i ti al anler Union Vale, pa lwen avek Château Vallon Housing Estate, kot en blok flat 16 unit trwa lasanm pe konstri. La i dan plan gouvernman pour konstri ankor de blok flat 8 unit. Minis Rangasamy ek son lekip ti termin zot vizit Perseverance, kot en lot blok flat 16 unit trwa lasanm pe byen progrese. Minis Rangasamy dir ki an zeneral, i apresye bann travay ki pe ganny fer lo sa bann sit ki'n vizite. Pe war en nouvo nivo performans. Mon war i annan, kekfwa i annan serten pti amelyorasyon lo kalite osi serten landrwa, me selman overall, tou bann kontrakter pe pran nou bann dele letan serye, e lekip lenfrastriktir pe monitor zot travay vreman etrwat, pour nou kapab achieve nou bann target. An se moman, i annan en pti pe plis ki 2100 aplikasyon pour lakaz abordab kot Departman Lakaz. Sa defi 2000 e kek, e kapasite ki nou kapab delivre par an i anviron 200. Menm sa, letan nou pe vreman met lavi menm, parski limitasyon i annan dan pei lo menm kapasite kontrakter pour delivre lo sa lavites ki nou le, bann kontrakter ki nou kapab annan konfyans dan zot travay. Sa osi en challenge, lo mendev, lo kontrakter, lo bann resours pei. Bidze i en konponan difisil. Nou pe angaze avek sekter prive pour vwar ki mannyer zot kapab donn en koudmen zot osi dan sa demars. Minister pour Later ek Lakaz i osi annan plizyer lezot proze pour lakaz abordab, kondominium e osi proze land bank ki zot pe travay lo la e pou konmans delivre okour sa lannen. I fer 5 an depi ki Lenstiti Guy Morel i an egzistans. Avan sa, i ti koni konman SIM. E zisteman, pour selebre sa lokazyon, Prezidan Ramkalawan in vizit sa landrwa yer apremidi, kot direkter egzekitif laba in sezi loportinite pour met devan bann proze ki sa lenstiti i swete akonpli. Lenstiti Guy Morel in envit Prezidan Wavel Ramkalawan pour vizit zot landrwa konman en fason pour komemor zot 5 an legzistans. Prezidan in pas dan diferan laklas e lasal, in osi ganny sans pour fer en pti konversasyon avek bann travayer. How are they doing? Oh, they are doing fantastic for sure. Osi byen ki etidyan sa lenstiti. Apre sa pti vizit, bord Lenstiti Guy Morel osi ki lekip ladministrasyon ti fer en pti rankont avek Prezidan pour diskit lo zot bann defi ki zot fer fas avek, osi ki lasistans ki zot bezwen pour bouz devan. Direkter egzekitif Lenstiti Guy Morel, Patrick Bristol, in donn rezon akoz zot in deside selebre zot 5 an dan sa fason. Anefe, Prezidan in toultan dir nou i ti a kontan vin vizit nou en kou, e i pa ti ankor ganny sa loportinite, e pour nou, i sa moman ideal, nou believe, kot nou pe selebre 5 an nou legzistans konman Guy Morel Institute, pour nou donn li sa loportinite pour li vin vwar nou bann dimoun, vwar ki nou pe fer kot Guy Morel Institute. The beauty of it, pandan sa 5 an, se ki nou annan preski menm dimoun ki'n la depi son lepok SIM. E nou travay konman en lekip, e se sa ki permet nou kot nou ete ozordi. E si nou'n arive fer 5 an dan sa pozisyon, nou war nou pe kapab fer ankor 50 an avek sa menm lapros, si dimoun i gard menm latitid, anefe. Pandan sa rankont, TGMI in osi ganny sans partaz son proze, osi byen ki bann defi ki zot rankontre. Anefe, nou bann difikilte ki nou gannyen, se bann keksoz ki nou anvi fer. Par egzanp, lo kote nou staffing, nou, lannen pase, li menm li Prezidan ti anonse pour dir i ti a kontan Guy Morel Institute i travay an partnership avek Public Service Bureau. E pour nou kapab fer sa marse, nou, en lenstitisyon, nou pa depan lo gouvernman pour nou bidze. So, prezan sa i vin en challenge. Nou anvi bouz devan, nou pa kapab. E lefe ki li Prezidan ki ti anons sa li menm, nou'n met sa a son laporte pour dir nou anvi bouz devan e nou pa pe war nou kapab fer li akoz nou konstrent bidzeter. Sa propriyete kot nou ete la, i en propriyete ki anrezistre anba non SIM depi ler i ti egziste. E annan plis ki 10 an nou pe esey pouse pour sa vin en realite. E Prezidan in donn nou son lasirans ozordi ki, hopefully, by end of this week, sa process pou konplete. Nou anvi agrandi TGMI, enn lo kote ICT area kot nou focus en kantite, in fact, i enn nou bann strategic objective, kot nou anvi devlop nou bann training, nou anvi bouz dan hybrid mode, e la nou'n koz avek Prezidan, in dir nou i annan mwayen ki sa i kapab posib, e prezan nou, nou pral met sa an ekri pour nou kapab anvoy kot son lofis. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon ki'n felisit e ankouraz gouvernman pour delivre lo bann proze pour siport devlopman nasyonal, malgre difikilte e lensertitid ekonomik mondyal. Sa ti mosyon MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ki ti met devan Lasanble yer apremidi. Zis bann manm LDS ki ti partisip dan deba lo sa mosyon, bann manm US pa ti partisipe. Letan i ti pe prezant son mosyon devan Lasanble Nasyonal, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ti dir ki son mosyon i neseser pour ki lepep Seselwa i rekonnet lenportans zot rol dan devlopman pei e travay dir pour batir rezilyans. Sa mosyon ti pe felisite e ankouraz gouvernman pour delivre lo bann proze pour siport devlopman nasyonal, malgre difikilte e lensertitid ekonomik mondyal. Dan mon kourt letan dan politik, mon rekonnet zefor ki nasyon Seselwa i kontinyen fer e reste solider ver sa langazman konman en pep. Mon rekonnet osi bann kalite dan nou bann dirizan ansyen ouswa prezan dan sa demars pour ki Sesel i pran son vre plas dan sa vilaz global an term devlopman entegral. Tousala, Msye Speaker, i vin ek sakrifis, i vin avek en kou. Si mon pa felisit sa zefor, si nou pa ankouraz kanmarad, personn pa pou fer li pour nou, Msye Speaker. I pa mon lentansyon pour dir ki ansyen gouvernman pa'n fer nanryen. Okontrer, ozordi nou pe batir lo sa baz, nou pe anbelir sa ki bon e retir sa ki nepli relevan pour kontinyen reste soutenab e ranforsi rezilyans. Dan deba lo sa mosyon, bann manm in liste bann proze ki gouvernman in enplimante, tel ki proze lopital La Digue, diferan proze delo, proze pour amelyor plizyer fasilite sportif, proze bann lenstitisyon edikasyonnel, sa i lekol NIHSS ek TVET, parmi lezot. La, bann manm in dir ki i evidan ki lenplimantasyon sa bann proze i montre gran progre ki pei in fer, sirtou sa bann dernyen letan. Sa mosyon in vin dan en bon moman, akoz la ki nou dan milye nou manda, depi ki sa gouvernman LDS in vin o pouvwar. Nou'n vwar bokou progre lo bann proze lenfrastriktir ki pe kontinyen siport devlopman nasyonal dan nou pei. Sa i malgre tou sa bann difikilte ki gouvernman LDS in vwar li pe fer fas avek dan sa dernyen 2 an edmi. Sete en gouvernman ki'n serye e ki'n travay dir pour li kapab remet pei debout e fer bann desizyon brav ki nou'n vwar nou lekonomi repran. E menm nou'n vin en legzanp dan lemonn lo lafason ki nou redres nou lekonomi e rekipere dan sa pti peryod letan. Apard ki ankouraz gouvernman, ler nou felisite osi, nou montre pour dir nou annan gratitid, nou annan gratitid pour sa ki byen. Annou pa zis port latansyon lo negativite, me plito annou gete kwa ki bon. Letan ki nou pe koz lo proze, fodre ki sakenn sa bann proze, nou konman en sitwayen, nou santi nou, nou apartenir, nou santi nou, nou annan ownership. E pour sa arive, fodre sakenn nou, nou donn en koudmen. Mon napa dout ki si nou kontinyen travay, si nou kontinyen travay pour sa Sesel ki nou zis reve, me nou osi pe bers li, wi, i pou vin sa vre bizou dan Losean Endyen, Msye Speaker. Alafen deba, tou manm LDS ki ti prezan, 17 zot ti vot an faver sa mosyon e set manm US ti vot kont. Lasanble Nasyonal in pas en lazournen ozordi pour fer deba lo en mosyon MNA Rivière Anglaise, Andy Labonte. Sa i en mosyon ki demann Minister Lasante pour fer sir ki servis casualty kot Lopital Sesel pa ganny servi konman en klinik normal. Loter mosyon i dekrir sa konman en labi. Mosyon MNA Andy Labonte pe demann minister, an gro, pour pran mezir neseser pour anpes annan bann ka labi dan servis casualty kot Lopital Sesel anvil. En servis ki 24 er lo 24, me i annan son priyorite. Par egzanp, i annan dimoun ki pou ganny lasistans irzan toudswit de konman zot ariv kot lopital, i annan lezot ki pou bezwen esper 1 erdtan, petet en pe plis, depandan lo gravite zot sitiasyon. An gro, MNA Labonte in fer remarke ki souvandfwa se aswar ki annan bokou presyon lo casualty akoz dimoun pe kontinyelman traverse. Sa i en servis ki travay 24 erdtan par zour, 365 zour dan en lannen, ki vedir i pa fermen e i touzour an operasyonnel e pe delivre en servis. Casualty, parey nou apel li, i en landrwa kot i annan bokou mouvman e bann travayer laba i plizoumwen ou laplipar letan travay anba bokou presyon. Mon konnen ki pandan sa deba lo sa Mosyon, ler bann Manm pou fer zot lentervansyon, i annan bokou ki pou ganny dir. E bi sa Mosyon se i osi pou valoriz zot travay dir ki sa bann endividi pe fer e regarde ansanm avek bann rekomandasyon ki ava ganny monte, dan ki fason nou kapab mye amelyor lanvironnman travay dan son totalite, ki pou byennet lepep Seselwa, ensi byen ki amelyor kondisyon travay sa bann endividi. Dan deba ki ti swiv, zisteman, ti annan bokou referans lo sa kestyon labi dan sa servis. Ki nou trouve, Mr Speaker, en kantite dimoun i abiz lo sa servis e sa i met sa unit anba en kantite presyon, akoz sa bann profesyonnel lasante i bezwen pran bokou letan pour fer triyaz, pour konnen lekel ki bezwen latansyon priyoriter. Dapre statistik Minister Lasante pour 2022, nou'n war ki ti annan 41 203 pasyan ki'n vizit casualty. E sa, letan nou regarde, i vin apepre 3433 pasyan par mwan. Mr Speaker, ler mon get lo map Sesel, mon get lo statistik dan distrik, laplipar distrik i annan apepre 3000 dimoun. Si laplipar distrik i annan 3000 dimoun, e letan nou get statistik lasante, 3400 dimoun in al kot casualty. I vedir, par egzanp, i annan dimoun ki'n al 10 fwa, ouswa ki'n al 15 fwa. Me i annan MNA ki ti fer remarke ki i annan selman kat lezot klinik ki ouver aswar. Enn i Praslin, lot i La Digue. Konsernan sa de lezot, i annan enn dan Sid Mahé, Anse Royale, e Was Mahé, Anse Boileau, ki fer li difisil pour dimoun anvil ganny en servis aswar. Apre tou, klinik Rivière Anglaise i fermen apartir 8 er diswar. Be ler ou pe get lo kote nou, sirtou lo kote anvil, lo granmaten oubyen lo aswar la, nou napa lezot opsyon. Sel opsyon se vin casualty. Oparavan, nou ti kapab al La Rivière Anglaise. Be pour le moman la, La Rivière Anglaise i ouver ziska 8 er, ki aprezan, apre 8 er, zabitan napa lezot swa. Se al casualty. Pour MNA US Wallace Cosgrow, sa problenm avek casualty, dapre li, i refleksyon sitiasyon Minister Lasante. Servis lasante ou casualty, Mr Speaker, i en refleksyon, parey mon'n dir, i en refleksyon servis lasante ozordi, mank direksyon. E mon asire ki problenm casualty ozordi, i pa zis en problenm casualty li menm li spesifik. I problenm dan Minister Lasante antye. E se sa ki pe reflekte ozordi lo servis casualty. Sa ti pwennvi MNA Paul Glaume, i ti toudmenm ofer serten sizesyon ki kapab rezoud sa problenm. Parey Beau Lière ti ete avan, ouver li 24. Si fodre met resours pour pran serten nou bann profesyonnel lasante ki'n ganny retire, sirtou parey dan weekend, akoz nou konnen poudir dan weekend i enn letan kot casualty, sirtou Vandredi swar, Sanmdi swar e Dimans swar, casualty i vreman busy. Akoz i annan bann diferan levennman, i annan aktivite, e sa i annan bann diferan ensidans ki arive. I sa bann letan ki nou kapab servi nou pep, servi sa bann profesyonnel. Zot Seselwa zot. Zot pare, me selman ou bezwen pour vin ede, pour fer travay, me selman ou bezwen fer sir ki ou renimere zot byen. Pour fini kont, 17 manm ti siport mosyon MNA Andy Labonte, set ti vot kont. Minister Lasante i kontinyen avek son seri aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal Ners ki ti le 12 Me. In rekonpans trwa ners ki'n fer plis ki 40 an dan servis. Ti osi annan en deba lo bann fakter ki afekte travay bann ners e fanmsaz e osi fason pour amelyore. Seremoni ti fer kot Lopital Sesel. Premye aktivite ti prezantasyon kado avek trwa madanm ki'n travay bokou letan avek Minister Lasante. Jeline Michel, i annan 46 an depi ki i pe travay avek Minister Lasante. I ti konmans travay a laz 16 an e ozordi i en nurse anesthetist e osi manager dan sa seksyon. Elsia Sinon, li osi in fer 46 an depi ki i pe travay avek Minister Lasante konman en ners e osi fanm saz. I ti konmans travay a laz 17 an an 1977 e ozordi i en ners prensipal. Myrna Gabriel, depi ler in konmanse in dan maternite ziska la. In fer li 42 an. Ozordi i en ners senior. Depi pti pti, personn pa ti pou kapab sanz mon lide. Akoz kan mon'n antre lekol, mon'n al primer, segonder, ti napa post segonder sa letan, me selman ti annan pre-nursing. So, apre segonder, mon ti join pre-nursing. Apre la, ou ti al nursing. Apre lanmour, devosyon ki ou annan pour sa karyer, e sa satisfaksyon ler ou war sa dimoun ki ou'n trete, i sorti byen, pa parey i ti antre. Mon dimoun ki annan sa konpasyon pour ed dimoun. Epi osi mon ti annan enn mon tantin ki ti en nurse. Epi petet mon osi mon'n follow dan sa footstep. Mon santi mon proud akoz mon konnen mon'n fer en kantite, me selman sa devosyon i la, sa lanvi pour ed dimoun i la, sirtou bann dimoun malad. Mon krwar sa i en keksoz anndan mwan sa. Si ou war mon'n reste ziska 46 an, menm i annan en ta challenges, me selman mon kapab overcome sa bann challenges. Mon santi mon annan sa lafors, ziska la mon ankor pe donnen. Mon pa'n vreman swazir akoz sa letan ki nou ti konmans training, ler nou fini general nursing, nou al direk dan midwifery. From la, mon'n reste maternite e mon'n kontan li, mon pa'n le demande pour mon sorti. Mon kontan akoz tou sa letan ki mon'n travay, mon'n ganny rekonnet ozordi. So, i fer en lafyerte pour mwan. Pour mon bann koleg, mon pou dir zot pa dekouraze, menm si parfwa nou ganny bann difikilte, dan tou travay i annan sa. So, kontinyen. Konmsi ozordi nou ganny en problenm, me pou demen en lot zour, nou repran. So, kontinyen akoz nou pe fer li pour nou nasyon, nou pe fer li pour nou pei, e mon fyer ki mon'n fer li tou sa letan. Apre sa zes rekonesans pour sa ta lannen servis, Minister Lasante ti osi prezant en group ners e fanm saz, nef zot antou, ki pou fer resers lo bann topik ki relye avek zot travay. Nou annan en bon pe ners ki'n fini fer higher education, setadir at master's level. E tou sa bann ners ki'n fer master's level, zot in bezwen, dan zot letid, zot in deza fer resers. Me selman i malere ki letan zot in fini fer resers, nou pa pe servi zot dan fason ki nou merit servi. Toultan letan nou pe fer resers, nou toultan pe regard bann papye ki bann reserser in deza fer avan. Me selman nou pa ankor kapab annan resers ki'n ganny fer lokalman, sirtou lo nursing practice. Alor nou swazir sa group ners pour kapab osi ankouraz lezot ners pour kapab fer resers dan zot unit. Nursing ou practice lo levidans baze lo bann resers ki'n ganny fer ek lezot dimoun ki'n ganny fer. E i ede pour improve swen ki ou donn ou pasyan. Toultan nou'n rely lo bann resers ki'n fer an deor, dan bann lezot pei, me selman zanmen nou'n regard en kou nou popilasyon in terms of ki lenpak ners i anmennen lo lavi bann pasyan, par egzanp. Ki lenpak bann ners i anmennen lo zot pratik toulezour. E dan ki fason nou kapab improve pour nou kapab donn swen bann pasyan en pe pli byen. Alor, i en komansman, e nou anvizaze at least tou le lannen fer en resers dan nursing practice pour nou kapab donn rezilta e regarde dan ki fason nou pou kontinyen avek nursing practice. Parmi bann resers ki zot ekspekte fer i lo konpasyon anver pasyan, kliyan e koleg travay, plan pour gard ners dan louvraz, e osi fason ki zot fer zot travay. Zot pou fer sa ansanm avek en zofisye resers kot sa minister. Apre sa, ti annan en deba lo tenm lavenir bann ners e fanm saz. Kot la, plizyer pwen in ganny met devan. Parmi, ti lo ledikasyon ners kot partisipan in demande ki annan plis formasyon spesyalize, ki zot ganny plis akse avek teknolozi e ki annan plis resours pour travay avek. Bann defi ki ners i fer fas avek, parey lapros bann sef anver travayer, e zot swe se ki travay ners i ganny pli apresye e valorize. Nou ti anvi war en pti pe lopinyon bann etidyan, bann etidyan ners, bann ners ki'n fek graduate e bann ners ki'n deza la dan servis en pe letan. E baze lo la, la nou pou osi bezwen kapab war bezwen bann ners dan nou servis. E osi kontinyen avek higher education pour bann ners e zot spesyalizasyon. An se moman, collaborate avek Liniversite Enternasyonal Sid Afrik avek NIHSS pour nou kapab ganny ners ki fer degre, at the same time zot fini fer zot degre, zot kapab antre dan zot spesyalizasyon ki en pe pli fasil pour nou bann ners. Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, i dir ki i ankor annan bokou pour lakominote enternasyonal fer pour vreman adres vilnerabilite bann pti leta zil an devlopman, e ki sa i rezon akoz Commonwealth pe pouse pour ki sa lendeks vilnerabilite pour bann pti leta zil i materyalize. Madanm Scotland ti pe reponn nou kestyon apre seremoni louvertir 13yenm konferans rezyon bann lazans anti-koripsyon Lafrik ki'n konmanse sa semenn. The Commonwealth is trying to pursue the Universal Vulnerability Index so that it's not just the GDP which is the final arbiter. We'll be looking at the climate issues, looking at the other exogenous shocks to which we are subject. Larger countries, when they are hit by disasters, have somewhere else to go. Our small states don't. This change is really important, and what we're saying is that the commitments that the larger states have made have to be honoured. So, for example, in 2009, the larger states committed to $100 billion for adaptation and mitigation. That still hasn't been given. E an term lenportans Commonwealth konman en lorganizasyon, Madanm Scotland in dir ki plis ki zanmen Commonwealth en lorganizasyon ki relevan akoz i donn en pli gran lavwa bann pti leta zil parey Sesel. More important than it is today. It is the greatest group of small states. We all know that it's very hard for small island developing states to have their voices heard. Yet, of the 2.5 billion people in the Commonwealth, the 56 countries, 33 of them are small states. 25 of them are small island developing states. 14 are the least developed. So in terms of impact, our voices get amplified in the Commonwealth in a way that they never get amplified anywhere else. There are only 42 small states in the whole world, and yet 33 of them are with us. So we are the organisation for small states, and we're getting stronger. We were joined by Gabon and by Togo. The reason we were joined by Gabon and by Togo was because the relevance of the Commonwealth has been absolutely amplified. We now have $768 billion of intra-Commonwealth trade. And so what we can do together is so much greater than that which we can do apart. So this is why Seychelles, which is the number one in Africa for combating corruption, that's why all the other African Commonwealth heads of corruption agencies are right here, coming together, asking how can we help each other, what's good, what's bad, but also big push saying this is something that every Seychellois needs to be involved in. E nou pou pas interview Madanm Scotland an antye dan progranm News Extra demen. A lokazyon Lazournen Enternasyonal pour bann Madanm dan domenn maritim, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in donn langazman gouvernman pour kontinyen promouvwar egalite ant zonm e fanm e pour ranforsi kapasite bann fanm dan maritim. Lezot lorganizasyon in osi anvoy zot mesaz pour sa lazournen ki pe ganny selebre anba tenm mobiliz bann rezo pour promouvwar egalite ant zonm e fanm. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Fanm dan Maritim, Minis ki responsab pour transpor, Msye Anthony Derjacques, in dir ki sa i en lokazyon pour selebre lakonplisman aspiran tou bann fanm ki'n kontribye anver krwasans e devlopman lendistri maritim. Anmezir ki nou selebre sa bann fanm, Minis i dir ki annan trwa kalite ki vin antet: konfyans, serenite e lanbisyon. Bann kalite ki i dir defini bann fanm ki'n sirmont bann defi pour kapab ariv lo some zot profesyon maritim. Konman Minis Transpor, Msye Derjacques in dir ki i angaze pour promouvwar egalite ant zonm ek fanm e pour ranforsi kapasite bann fanm dan maritim. In azoute ki son minister pou kree en lanvironnman ki ankouraz devlopman sa bann kalite enportan parmi fanm dan sa lendistri. In osi dir ki zot pou siport krwasans e sikse fanm dan maritim atraver formasyon, gidans e lezot linisyativ, e ki zot pou osi kontinyen mobiliz bann rezo pour promouvwar legalite ant bann zanr. Dan en lot mesaz, Lasosyasyon bann Fanm dan Sekter Maritim dan Les ek Sid Lafrik, WOMESA, in dir ki tenm sa lazournen, ki mobiliz bann rezo pour promouvwar egalite ant zonm ek fanm, i reflekte bann lakonplisman ki'n fer pour promot rol bann fanm ziska prezan. WOMESA i dir zot pe selebre tou bann fanm dan sa sekter, depi bann peser ziska bann maren, pour mansyonn enn de kad ki'n kontribye dan sa lendistri. E lo son kote, WILAT, ki Lasosyasyon bann Fanm dan Lozistik ek Transpor, in azoute ki fodre edik lezot lo lenportans promouvwar egalite ant zonm ek fanm e fer zot konnen ki en fanm i kapab fer sa ki i anvi pour kapab kontribye dan lasosyete. Zot termin zot mesaz an dizan ki fodre osi montre fanm ki zot kapab akonpli nenport ki rev ki zot annan dan lavi e ki zot merit aprann reve. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.